przejdźmy do przeglądu stanowisk, w których można pracować w IT. Narysuję architekturę aplikacji bardzo prostą, by zobaczyć, w których miejscach jakie kompetencje są potrzebne i co robią programiści, a co robią osoby inne. I potem sobie też umówimy, co każda z tych osób musi umieć, ile mniej więcej może zarobić, jaki jest ten próg wejścia i czy po prostu warto. Pierwszy element takiego systemu webowego, o którym przed chwilą mówiłem, czyli działającego w przeglądarce, to jest frontend. Frontend to jest ten element tego systemu, który widać, czyli jeżeli na przykład wejdziemy sobie na to Allegro nasze polskie, to, że ta strona tak wygląda, to jest właśnie wynik tego, co zrobił frontendowiec, czyli osoba, która buduje frontend, czyli właśnie to, co widać. I frontendowiec to jest osoba, która zna technologię, jak buduje się strony, ale to nie jest osoba, która je projektuje. Tak samo to nie jest osoba, która musi narysować logo, która musi opracować kolorystykę. To jest po prostu programista, który zna sposoby, jak już dostanie projekt, na którym ktoś zaprojektował, jak strona ma wyglądać, to on po prostu potrafi to zbudować już używając tych technologii odpowiednich. Więc jak mamy pierwsze stanowisko programistyczne, techniczne, ale można nim zostać od zera. To jest również dla nowicjuszy, to nie trzeba najpierw przejść przez coś, a potem dopiero być frontendowcem. Po prostu jak ktoś czuje, że lubi programować, gdzieś kiedyś polubił, może spróbować się również na tym stanowisku. Ale tak nie przedłużając, bo jeszcze szczegółów będzie więcej potem o każdym, albo przynajmniej o większości. Mówiliśmy też, że są aplikacje mobilne. No i aplikacje mobilne również są wytwarzane przez programistów. Co prawda może być tak, że aplikacja mobilna może nie być stworzona i frontendowiec, tworząc stronę internetową, też obecnie musi to robić tak, żeby ta strona działała dobrze na telefonach, czyli po prostu na wąskich ekranach. Czyli jakbyśmy tutaj zwężyli Allegro, możemy popatrzeć, czy ona dobrze działa na wąskich ekranach. No widać, że dobrze, bo się zaczyna zwężać pewne rzeczy. Znika na przykład filtr po lewej i gdzieś on, nie wiem gdzie on się umieścił, ale gdzieś się umieścił. Generalnie się po prostu nie rozwaliło. Tak samo tutaj widać, z prawej strony coś było, znikło. Tutaj na przykład ten napis bądź smart, moje Allegro też gdzieś tutaj przesunął. Generalnie to jest responsywność, czyli taka technika tworzenia stron, żeby też na innych urządzeniach niż szerokie ekrany dobrze strony wyglądały. To są to na przykład hamburgery, które się pojawiają zamiast menu, czy takie 3 kreski. To robi frontendowiec. Teraz jeżeli